Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama izinkan saya mengucapkan rasa terima kasih yang tulus dari hati saya yang terdalam kepada Bapak Ma'ruf Amin yang terhormat yang telah menunjukkan negara Uzbekistan untuk mengembangkan kerjasama dan perhubungan di antara dua negara. Nama saya Sanjar Turdiyev dan saya adalah Sales Manager di Ziarah Travel Company. Dan Alhamdulillah hampir 10 tahun kita kerjasama dengan Indonesia di bidang pariwisata. Kalau kita tinjau ke masing-masing sejarah negara kita, kita bisa melihat ada banyak sama dari segi agama dan budaya. Memang sejarah merupakan salah satu petunjuk sempurna yang bisa mengingatkan kita pada upaya-upaya nenek moyang kita. Karena mereka berusaha sekuat tenaga agar kita bisa berbudaya, agar kita bisa beragama, terutama dalam sejarah perkembangan agama Islam di Indonesia dan di Uzbekistan. Saat ini kami memberikan perhatian khususnya ke pariwisata dan kami sudah mulai dengan maksimal mengenalkan negara Uzbekistan di sekolah-sekolah yang ada di Indonesia. Pertanyaan saya atau keinginan saya yang saya mau sampaikan, apakah nanti kita bisa memasukkan mata pelajaran ke sekolah-sekolah yang ada di Indonesia dengan tema ulama-ulama yang berasal dari Uzbekistan yang ada di tanah Indonesia. Jumadil Kubro, Maulana Malik, Maulana Ibrahim, Maulana Ishak. Selama saat saya menemani grup-grup dari Indonesia selalu ada pertanyaan, apakah ada jejak, apakah ada langkah yang pernah berasal dari Uzbekistan ke Indonesia. Jadi ada banyak persamaan di antara dua negara. Keinginan saya apakah nanti kita bisa memasukkan mata pelajaran online supaya travel agencies dari Indonesia bisa dari Uzbekistan bisa mengenalkan negara Uzbekistan di sekolah-sekolah Indonesia. Kenapa kami mau menyampaikan keinginan ini? Karena sejak ada penerbangan langsung dari Indonesia tanggal 27 April kemarin, kami sudah membawa lebih dari 100 orang dari Indonesia, khususnya mereka muda-mudi dari SMA. Luar biasa jasa mereka saat mereka sudah mulai datang ke negara Uzbekistan dan mengenalkan negara Uzbekistan di Indonesia. Setelah itu kami memikir bagaimana kalau nanti ada mata pelajaran di sekolah SMA atau SMP dengan tema ulama-ulama yang ada dari Uzbekistan, yang berasal dari Uzbekistan, tapi sekarang dianggap beliau-beliau adalah dari Indonesia. Ini salah satu keinginan yang kami mau sampaikan dari travel agency kami. Seperti yang saya pernah sebutkan di atas tadi, karena perhubungannya di antara dua negara ini luar biasa dan kita bisa anggap dua negara ini sebagai saudara-saudara. Jadi supaya bisa mengenalkan sejarah kepada satu sama lain, kami memikir itu adalah jalan yang terbaik untuk mengenalkan negara Uzbekistan. Dan saya mendoakan semoga kerjasama di antara dua negara semakin erat di masa depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sanjay Turdiyev ya, yang tadi menyampaikan pertanyaan sekitar soal wisata. Apakah mungkin dilakukan pertemuan secara daring, ya begitu? Iya. Atau Zoom meeting untuk mempromosikan pariwisata Uzbekistan. Saya kira sangat mungkin sekali, ya, sangat mungkin, ya, melalui memanfaatkan hubungan promosi pariwisata Indonesia Uzbekistan dengan memanfaatkan teknologi komunikasi, ya,
melalui Zoom, webinar, virtual, farm trip yang diikuti oleh pelajar, mahasiswa, generasi muda, bahkan juga tentu masyarakat umum. Ini saya kira sangat mungkin dilakukan karena pertemuan daring merupakan strategi yang efektif untuk menarik minat pariwisata muda dari kedua negara. Nah, saya kira memang sebaiknya beragam destinasi wisata unggulan di kedua negara, di Indonesia dan Uzbekistan, yang kaya akan budaya secara Islam, ini khususnya destinasi wisata religi, itu bisa dilakukan dan saya yakin akan meningkatkan jumlah wisatawan Indonesia ke Uzbekistan dan sebaliknya dari Uzbekistan ke Indonesia. Saya kira benar di Indonesia itu ada ulama-ulama yang dari Samarkand. Ada Maulana Ibrahim, Maulana Ishaq, Maulana Malik Ibrahim atau Ibrahim As-Samarkandi, ya, itu di Tuban. Itu orang Jawa nyebutnya Ibrahim Asmorokandi. Ya, itu tadi Ibrahim As-Samarkandi di Cirebon, di Jawa Barat. Ada juga itu Syarif Abdullah, Syarif Maulana Syarif Hidayatullah, dan kemudian juga keluarga-keluarganya. Dan di Banten itu memang harus diperkenalkan di Uzbekistan. Dan beberapa hari yang lalu juga banyak rombongan yang datang selain Imam Bukhari. Jadi di Uzbek memang ada hubungan, pertama hubungan keilmuan, yaitu ilmu dengan Imam Bukhari. Kemudian bahkan saya sendiri punya hubungan guru dengan Imam Bukhari, dari guru saya sampai ke Imam Bukhari. Itu ada. Kemudian hubungan juga nasab, keturunan yang ada di Indonesia. Itu banyak hubungan ada dengan Samarkand. Jadi ada dua hubungan. Nah, nanti orang Indonesia ke Samarkand, orang Samarkand juga melihat ke Indonesia. Saya kira itu menurut saya. Oleh karena itu saya minta Bapak Duta Besar, ya nanti. Oleh karena itu saya minta Duta Besar Indonesia untuk Uzbekistan beserta jajarannya untuk menindaklanjuti gagasan ini. Lebih aktif, saya kira Pak Dubes, untuk menghubungkan pelaku usaha Uzbekistan dengan kementerian, dengan lembaga dan stakeholder di Indonesia. Barangkali itu. Harusukkorat kaya объясню. Вот вопрос такой по поводу отношения между Индонезией с Узбекистаном в области туризма. Возможно ли провести дистанционное обучение, например, через Zoom, вебинар и так далее, и провести обучение в индонезийских школах, вузах, если так я понимаю, предмет об Узбекистане, для того, чтобы познакомить Узбекистан с народом Индонезии. Так потому что отношения между нашими странами очень хорошие, особенно в области религии. И после открытия прямого рейса прилетают из Индонезии уже больше 100 индонезийских туристов сюда в Узбекистан. И также как развивать отношения в этой области. Господин вице-президент приветствует эту идею, и можно провести такие мероприятия, например, провести дистанционное обучение через Zoom, вебинар
и так далее. Потому что в Индонезии знают Узбекистан, особенно Самарканд, имама Аль-Бухари, и есть связь между индонезийскими народами и с Узбекистаном. И господин вице-президент тоже попросил посла Индонезии здесь и его сотрудников, чтобы заниматься этим вопросом, наладить отношения и контакт с соответствующими ведомствами в Индонезии. Спасибо. Ассаламу алейкум. Валикумсалам. У меня вопрос, касаемый с карантинным разрешением. Мы в прошлом месяце начали возить экзотические фрукты с Индонезии. У нас было некоторые проблемы с получением ИКР, импортное карантинное разрешение, так как раньше никто не возил такие экзотические фрукты с Индонезии, и карантинном разрешении Индонезии никакого связи, по-моему, не было по фруктам. Pertanyaan saya terkait mengenai perizinan karantina, bahwa saya mengimpor produk-produk buah-buahan dari Indonesia dan diketahui terdapat masalah terkait lisensi perizinan karantina di sini. Еще вопрос по транспортировке. Вы, как знаете, экзотические фрукты очень, как перший был быстро портящие, скоропортящие товары, поэтому нам придется их возить самолетом. Поэтому там транспортировка обходится очень дорого. Но хотели бы какой-то получить субсидию со стороны Индонезии, потому что мы как-то покупаем индонезийский товар. И это, я думаю, будет очень интересно Индонезии тоже, чтобы экспортировать в Узбекистан. Yang kedua adalah terkait transportasi. Ini juga kaitannya masalah bagi kami karena kendala jarak. Kami mengharuskan membawa produk ini melalui pesawat terbang. Namun tentunya produk-produk tersebut tidak bisa tahan lama. Karena itu kami juga ingin memohon apakah memungkinkan kiranya terdapat pihak-pihak di Indonesia yang dapat membantu seperti memberikan subsidi terhadap kerjasama di bidang ini, karena tentunya produk-produk buah-buahan dari Indonesia akan sangat disenangi apabila didatangkan ke Uzbekistan. Pertama saya menyampaikan terima kasih atas keinginan saudara untuk meningkatkan volume impor buah-buahan khas Indonesia, dan tentu saja kami siap akan mendukung langkah-langkah strategis untuk mendorong ekspor buah-buahan itu. Во-первых, мы хотели бы выразить глубокую благодарность за ваши усилия. Вы импортируете фрукты из Индонезии, и мы также готовы оказать содействие. Kerjasama Badan Karantina Indonesia dan Uzbekistan saya kira sangat dimungkinkan. Bahkan menurut informasi yang saya terima dari Kementerian Luar Negeri bahwa saat ini Badan Karantina Indonesia dan Uzbekistan tengah menjajaki perjanjian kerjasama terkait hal tersebut. Сотрудничество с карантинным агентством Индонезии и Узбекистана безусловно очень важно. По информации Министерства иностранных дел Индонезии, карантинные агентства Индонезии и Узбекистана в настоящее время изучают указанное соглашение о сотрудничестве. Dan pemerintah mendukung untuk melakukan komitmen peningkatan ekspor Indonesia ke Uzbekistan termasuk buah-buahan.
I правительство Индонезии поддерживает обязательства по увеличению экспорта Индонезии в Узбекистан, в том числе фруктовой продукции. Untuk itu akan terus kami dorong koordinasi lebih lanjut antara kementerian atau lembaga terkait, antara badan karantina di Indonesia dengan karantina Uzbekistan. Karantina Indonesia di bawah Kementerian Pertanian. По этой причине будет поощряться дальнейшая координация между соответствующими министерствами, ведомствами. И карантинное агентство Индонезии находится в Министерстве сельского хозяйства. Semua negara pasti memberlakukan pest risk analysis atau analisis risiko organisme pengganggu tumbuhan karantina atau AROPT. Nah, ketika komoditas tersebut pertama kali masuk ke suatu negara, pasti akan ada AROPT itu. Nah, di Indonesia, silakan. Все страны должны проводить анализ фитосанитарного риска или анализ риска для карантинных организмов вредителей растений. Когда эти товары впервые ввозятся в страну, в Индонезию или в Узбекистан? Di Indonesia itu ada aturan Undang-Undang Nomor 21 2019 tentang karantina hewan, ikan, dan tumbuhan, dan juga ada tentang peraturan pelaksanaan Undang-Undang tentang karantina hewan, ikan, dan tumbuhan yang menyatakan bahwa komoditas yang pertama masuk ke Indonesia dari satu negara wajib melalui proses AROPT tadi. В индонезийские постановления, а именно закон номер 21 от 2019 года о карантине животных, рыб и растений и постановление правительства о положениях по реализации этого закона о карантине животных, рыб и растений гласят, что первый товар, который первый раз входит в Индонезию из любой страны, то должно пройти процесс анализа риска для карантинных организмов вредителей растений. Nah, Indonesia memang merupakan produsen buah-buahan tropis yang dapat memasuk kebutuhan buah-buahan seperti pisang, nanas, manggis, rambutan, buah naga, dan lain-lainnya. Pada tahun 2021, informasi yang sampai kepada saya, nilai ekspor buah-buahan kami ke seluruh dunia itu sudah mencapai 393,4 juta US доллар. Индонезия является производителем тропических фруктов, который может удовлетворить потребности во фруктах, таких как бананы, ананасы, мангустин, rambutan, драконий фрукт и так далее. В 2021 году стоимость нашего экспорта фруктов по всему миру составляет 393,4 миллионов долларов США. Tadi pertanyaan yang kedua, apakah Indonesia memiliki perusahaan logistik yang bisa memberikan keringanan atau biaya transportasi ke Uzbekistan agar bisa mengimpor produk Indonesia? Второй вопрос касается логистики. Существуют ли ведомства в Индонезии, которые оказывают содействие? Indonesia punya, selain perusahaan logistik swasta yang selama ini telah banyak memberikan layanan logistik ke luar negeri, yang swasta-swasta, ada juga
Indonesia memiliki BUMN PT Pos Indonesia yang telah menjadi champion layanan dan konsolidator logistik BUMN berbasis platform digital. В Индонезии существует многообразные частные компании. Кроме этих частных компаний, в Индонезии есть также государственная компания, которая называется PT Pos Indonesia, Почта Индонезии, и которая стала чемпионом и консолидатором логистических услуг государственных предприятий на основе цифровой платформы. Saat ini PT Pos Indonesia juga menjadi bagian dari Universal Postal Union UPU yang merupakan forum utama kerjasama antara operator pos negara untuk memastikan tersedianya jejaring universal lebih dari 660.000 kantor pos seluruh anggota UPU dan berkonsentrasi untuk mengatur agar biaya kiriman semakin efisien. PT Pos Indonesia juga dinyatakan sudah memenuhi standar internasional untuk menerapkan sistem layanan sehingga UPU menyatakan Pos Indonesia menjadi bagian dari Global Postal Network. В настоящее время PT Pos Indonesia или Почта Индонезии также является частью Всемирного почтового союза или ВПС, который является основным форумом для сотрудничества между государственными почтовыми операторами, чтобы обеспечить доступность универсальной сети из более чем 660 тысяч почтовых отделений для всех членов ВПС и сосредоточиться на управлении транспортными расходами более эффективно. Было также заявлено, что PT Pos Indonesia или Почта Индонезии соответствует международным стандартам при внедрении систем обслуживания, поэтому эта международная организация ВПС включила Pos Indonesia или Почту Индонезии в состав глобальной почтовой сети. Selain PT Pos Indonesia juga punya PT Garuda Indonesia. Juga dapat mendukung aktivitas direct export melalui angkutan komoditas ekspor kargo. Помимо PT Pos Indonesia или Почта Индонезии, еще существует также PT Garuda Indonesia. PT Garuda Indonesia также может поддерживать прямую экспортную деятельность посредством перевозки грузов на экспорт. Terima kasih. Спасибо большое. Валейкумассалам. У меня есть такой вопрос. Мы импортируем из Индонезии ананас и кофе, и ожидается 2 проекта. Логистика занимает минимум 2 месяца. Мы хотели, имеется ли у вас халяльная страховка в банках? Terima kasih. Untuk permasalahan yang dihadapi saudara Mr. Uktam John ya. Uktam John. Iya. Ini ada beberapa opsi solusi yang bisa menjadi pilihan atau pertimbangan. Для вашей проблемы существует некоторые варианты. Pertama, melalui layanan produk yang dikeluarkan perusahaan asuransi kredit ekspor baik lokal ataupun internasional. Di mana produk layanan diharapkan dapat melindungi risiko ketidakmampuan pembayaran oleh pembeli di Uzbekistan. Saat ini Indonesia memiliki beberapa perusahaan asuransi kredit yang ada di Indonesia, antara lain PT Asuransi Ekspor Indonesia AC, PT Asuransi Kredit Indonesia Syariah,
Krindo Syariah, dan ketiga perusahaan perusahaan tersebut merupakan perusahaan milik pemerintah atau BUMN yang memiliki layanan asuransi kredit ekspor untuk mendukung perdagangan internasional. Ini yang pertama. Что касается вашего вопроса, существует некоторые варианты. Во-первых, посредством продуктовых услуг, предоставляемых местными и международными компаниями по страхованию экспортных кредитов, где ожидается, что сервисные продукты защитят риск неплатежа покупателями в Узбекистане. В настоящее время в Индонезии есть несколько компаний по страхованию кредитов, в том числе, например, PT Asuransi Ekspor Indonesia, PT Asuransi Kredit Indonesia Syariah. Эти компании являются государственными компаниями, которые предоставляют услуги по страхованию экспортных кредитов для поддержки международной торговли. Dan kedua, melalui layanan produk perbankan. Saudara dapat memilih layanan yang ditawarkan oleh bank-bank di Uzbekistan atau Indonesia untuk membantu dalam mengamankan pembayaran dan transaksi bisnisnya. Bank-bank tersebut dapat memberikan jaminan pembayaran atau layanan escrow yang dapat memberikan kepercayaan bagi kedua belah pihak. Beberapa bank syariah di Indonesia yang memiliki layanan ini seperti Bank Syariah Indonesia, BSI, Bank Muamalat, dan bank-bank syariah lainnya. Во-вторых, с помощью банковских продуктов вы можете выбрать услуги, предлагаемые банками в Узбекистане или Индонезии, для обеспечения безопасности платежей и деловых операций. Эти банки могут предоставить гарантии оплаты или услуги условного недопланирования, которые могут придать уверенности обеим странам. Несколько исламских банков в Индонезии, которые имеют эту услугу, такие как Банк Syariah Indonesia, Bank Muamalat, и другие исламские банки. Dan yang ketiga, melalui bantuan pemerintah. Dalam hal ini bisa dilihat apakah antara pemerintah Indonesia dan pemerintah Uzbek memiliki program atau inisiatif kebijakan yang mendukung perdagangan bilateral dan melindungi pengusaha Uzbekistan yang mengimpor barang. Untuk hal ini, saudara bisa menghubungi Kedutaan Besar atau Konsulat Uzbekistan di Indonesia atau sebaliknya untuk mengetahui apa ada program seperti yang tersedia. В-третьих, через помощь правительства в этом случае можно увидеть, если у правительства Индонезии и правительства Узбекистана программы или политические инициативы, которые поддерживают двустороннюю торговлю и защищают узбекских предпринимателей, которые импортируют товары. Для этого вы можете обратиться в посольство Индонезии здесь или в консульство Узбекистана или посольство Узбекистана в Индонезии или наоборот, чтобы узнать, есть ли такая программа. Menurut laporan yang saya terima dari Kementerian Luar Negeri, Bank Sentral Indonesia dan Bank Sentral Uzbekistan telah memiliki perjanjian kerjasama. Namun saat ini perlu dilakukan peninjauan atau revisi perjanjian yang menyesuaikan perkembangan hubungan bilateral yang ada saat ini. Pemerintah Indonesia senantiasa berupaya untuk memberikan kemudahan bagi eksportir. По информацию, которую я получил из Министерства иностранных дел, между Центральным банком Индонезии и Центральным банком Узбекистана заключено соглашение о сотрудничестве. Однако в настоящее время необходимо пересмотреть соглашение, чтобы скорректировать текущее развитие двусторонних отношений.
правительство Индонезии всегда стремится обеспечить удобство для экспортеров. Ya, banking arrangement between Bank Indonesia and Central Bank of the Republic of Uzbekistan itu dibuat pada tahun 1996. Jadi sekarang sedang dilakukan upaya peninjauan dan revisi. Соглашение между банками Индонезии и Узбекистана было подписано в 1996 году, и сейчас это соглашение находится на рассмотрении двух сторон. Saya kira perlu juga nanti ada semacam pertemuan yang melindungi terhadap penanaman modal kerjasama antara Kadin RI dan Kadin Uzbekistan untuk menjajaki peluang bisnis masing-masing negara, khususnya di bidang riset dan farmasi. А также, мне кажется, необходимо провести встречу и обсудить целый ряд вопросов, в том числе с участием представителей ЦПП двух стран, для того, чтобы обсудить эти вопросы. Nah, saya harap melalui kerjasama bilateral Indonesia dan Uzbekistan diharapkan akan ada perjanjian bank sentral tadi yang memperluas fasilitas perdagangan, terutama dalam menjamin kelancaran pembayaran transaksi ekspor-impor. Semoga ini segera terwujud. И надеемся, что будет реализован то, что мы обсуждали. Это касается отношений между центральными банками, чтобы расширить наши отношения и наше сотрудничество. Dan saya akan terus mendorong supaya tidak ada hambatan ekspor-impor Indonesia. Я всегда буду поддерживать, чтобы не было никаких вопросов.